Kardom don marlitum, lasi pini neli nanglitum pen kachethan ponji. Lake non malom hur kechodut aphuthak, labangso aphuthak ke kali, neli halabangso aphuthak ke kangtondunlo, athe pi apot ma pulote lake ilitum Karbi hian angbong si lam chepangjar retpo, ning che-oipo, dak si chebohong chingchek mo ke aphi ke prekdak, environment nangplangdet athek. Apotsi labangso aphuthak ke itum ington melo, athe la iton alam pen mo ke ilitum Karbi Anglong si phukthudak atheklo. Apotsi itum Karbi Anglong ke kacheraikom lapen kachinghon si kenangji apotsi ilitum abang ke lahai abang ke padolonang. Haladak jongdamlo pulote chejong meme saidepo, kechokche ke lake harat along ta nangle thurokpo. Athe pi apot ma pulote pini arni sitame ilitum a-MLA aphan ke amen kesungbom. Sitame election campaign abang ke rong arlo kelutbom. Sarpimar atum ta chetodunbom. Pulo tangte lake ilitum kedengbomlo ke ante, ilitum ke-receive bomlo ke. Tangte ilitum anut kaprek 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 aphan ke jongsi joklo. Ilitum rat atum pen amatsi non ke welcome thubom. Pulo tangte lake ahokpet ilitum ning kangsamse binonglo pulote welcome si welcome kedet nangji. Lapen ke rong arlo si palut longledet nangji. Pi apot ante pini ke. Lasi lahai ke chejong dam-etlo pulote dak ro lapu. A-media, sedia, arat, lapen rong asar, lapen ke pregam pregam atum aphan anta dak ke ro jappo. Apotsi halabangso aphuthak ke neli chethan amingchung telo. Pulote lake ilitum Karbi hian angbong si chejonglepo, chiputotlepo, chipusitlepo. Lasi pini ilitum kachethan ponji lake non akimi update, ilitum Lal Kila along kangbop aphuthak ilitum thekponlonglo tarik 10 arni. Lasi haladak kangbop, bom kangbop, ilitum kadokave sitame theklongji. Hyundai i20, labangso agari pensi Lal Kila along hadak si parking pen along adim along pasangsi aphrang aphrang ahut si ingbopdaklo. Ingbopdak pen ajok ilitum kadokave sitame theklonglo, bang 13 atum ke apran damlo, bang 20 sose atum ke areng ahusolo. Lasi non abang ke ilitum kopisi longbom thulo ma pulote halabangso agari kevek lake amen kopuson ma pulote Umar Mohammed pusi pu. Labangso Umar Mohammed along illegal atangka lakh 20 longponlok pusi pu. Lakh 20 longponlok, lake Pakistan pensi funding ta thek pusi non abang ke ilitum news along punon lapen kaprek kaprek adim along sitame itum longponlo. Lasi halabangso ahut kenep long lapen ke la bom achepangbopdak abangphu kadokave atum sitame doctor saide pusi pu. Lasi halabangso atum aphan penang atum aphan nep longlo, lapen ke hala inut abang ke amethang amatsi chepangbopdaklo, gari ahemphu amat ke. Lasi halabangso ahut 2890 an lapu-an kangbop ahormu, explosive ahormu longponlo. Lasi la-anchot ta kalilang, latum Al Falah University pensi link sitame do pusi pu. Lasi Al Falah University along kakuruk dam ahut sitame haladak ilitum report along langponlo pulote longji, lin 360 an kangbop ahormu ammonium nitrate longponlo pusi pu. Lasi labangso ammonium nitrate ke lake raikom saikhi atum pensi cheparidengponlo. Lapen ke non akimi update ke kopilo ma pulote lasi raikom asaikhi atum cheparidengdet pen forensic team atum aphan hanglo, lapen ke palang kepacheckji aphansi alangtum hanglo, lapen ke lab technician atum aphan kadokave alangtum chingrumsi kecheckji aphan langlo pusi pu. Lasi halabangso kecheckji pu ahutsi accidental blast pusi pu. Non akimi ilitum thekponlonglo Faridabad along police station along. Hadak amat labangso kebi ammonium nitrate kebi adim along ingbop phunlo. Accidental blast pusi ilitum news along longponji. Lasi ingbop phunlo haladak, forensic research team atum ta kithi bang thom dolo, lapen ke hadak police atum lapen kaprek kaprek atum sitame areng ahu keso sitame dolo. Lasi ilitum langdamlo pulote report along kelongpon ke non aphi labangso ammonium nitrate kangbop pen ajok bang ko-an bang 9 apran damlo. Bang 9 apran damlo lapen ke bang 32 ke areng ahusolo pusi ilitum longponlo. Lasi langdamlo pulo tangte alangtum aplan kaprek. Athe pi apot ma pulote India atum Operation Sindoor ahut haladak Pakistan along tengkheng dam phunlo. Lashkar-e-Toiba atum aphan lapen kaprek kaprek okchumpran asong atum aphan padikdak dam sailo. Labangso alar kihuiji si alangtum akemang pusi. Setame raikom asaikhi atum kacherok tok pen ajoksi la kedo-an kave-an kangbop explosive ahormu sitame, kangbop ahormu sitame nep longlaplo, lasi lin 2890 an sitame nepponlongloklo, 900, 800 ali diya tha, 900 an sitame nepponlongloklo. Lasi aphi abang ke alangtum nep longlaplo apotsi aning kachepajangje pusi pu, aning kachepajangje pen ajoksi la Lal Kila along pangbop thelo. Lasi lab technician lapen ke forensic team atum sitame labangso samples collect bom ahutsi ingbopdaklo lapen ningduk meme alamlo, athe pi apot ma pulote nep longchek aphi sitame ahormu abang ke ingbopdaklo apotsi monit abang ke apran damlo. Lasi labangso aphuthak along Non kevangjilang setame angring dojot dojot dolang pusi pu, lasi non amat ke alert si dolang. Ilitum langdamlo pulote itum Assam along tame, ha Delhi along detdetlo, Assam along an setame labangso aphuthak ke ilitum CM Himanta Biswa Sarma pen setame kaike setame puponlo alert. Lapen ke komat mat ma la sympathizer pulo boho son pupo, la terrorist atum aphan kangjinso dun atum ma alangthan ke support angthek kachepaklangdun atum aphan anke neplapji pusi alangli pen puponlo. Lapen ke nep ta nepbomlo, lapen ke itum alangli ke post setame thekponlongji. Si non setame kadokave ko-an mate bang 21 neppontanglo pusi alangli pen pangdakponlo. Lasi penang an atum ke dhorom kachelang pen ajok, alangtum akhei kachelang pen ajok si ke support dun angthek kachepaklang atum setame dolo. Lapen ajoksi non setame bang 21 keneplo. Lasi non setame langdamlo pulote mumchai atum aphan si ong, kadokave ta mumchai atum saide non la kenep atum aphan an setame lasi nepjaplo. Lapen ke non kiri kakuruk asai abang ke ingtontelang. Lasi langdamlo pulo tangte, non hejong Lal Kila along kangbop chot ta kali, non ke ha Faridabad along setame ingbopdaklo. Lasi jinso mimik hangyanglo lapen opposition atum pen ke criticize pik hangyanglo. Setame jong hele criticize setame son alam abang ke manghu memelo, election abang ke remdun pare prat hangyanglo opposition atum abang ke lalo. Lasi ilitum kadokave setame labangso ahin abang ke kaningjedun tap abang ke chere nangji, athe lake national security alam dokok pusi, lasi pini neli thek penang ilitum aphan ansi thanpon chotpo, kardom.